Bueno, como iba diciendo, compañeros, bueno, ese pequeño golpe que se escucha, probablemente, digo probablemente porque no lo sé, no he abierto acá, no he destapado, aún no han autorizado. Ya se le hizo un lavado con flux, lo dejé más de lo que hice especificado ahí para poder limpiar. Y ahorita ya se escucha menos, o sea, ya se mantiene bien, no tanto golpe, pero tenemos un problema todavía ahí. Puede ser el interno, puede ser el pistón que esté cabeceando, el árbol de levas que se haya desgastado, o que el hidrón de BBT esté demasiado sucio, o la cadena de tiempo, algo pasó ahí por falta de lubricación. Entonces se lo va a traer así, señor, una semana o dos con el aceite que le acabo de poner. Vamos a ir tocando aceite para ver cómo reacciona. Si no, hay que abrirlo, ¿va? Pero pues queremos ver qué tanto es el daño. Y yo estoy seguro que va a ser el problema interno, ¿verdad? Aquí esta parte. No lo sé todavía porque no he abierto. Necesitamos abrir para ver, ¿vale? Lo que sí saqué del cárter fue mucho lodo, mucho carbonía, y se miraban pedazos de metal. Entonces vamos a ver qué procede, qué solución o qué síntoma del cliente, y ahí estaré mostrando más. Por lo pronto ahí estamos. Por lo pronto voy a checar que no prenda todavía el testigo, y no ha prendido el testigo de presión, que es lo que le faltaba. Prendías el carro y a los 3-4 segunditos prendía. O si no prendía eso, prendía a los 5 minutos. Pero, o sea, nomás prendías el carro y prácticamente prendía el testigo. Pero bueno, ahorita ahí está bien. Vamos a ver cómo sigue. Ya tengo el carro prendido más de media hora y no ha prendido el testigo.